Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama kei kemuni na luveda, ko ni sema bula tiko mai ena noda gauna ni veiqaravi vinaka oqo na Pama na Viti. Ena vuku ni nomudrau veiqaravi totoka, ai noqu ni mai vucago kei Malcolm Andrews. Sa dina, dau rogorogo sia tu ga vei ito mai na tolo ni veinuku na domo kei Pasifika mai Okaladi. Ena vuku ni veitukutuku eso kei na kena sere digitaki ka namaki ena veiyakavi ni siga Vakaraubuka. Ia ni da vakasarava tiko, sa mai yaco saka tiko e vuqa na veisau ena noda vuravura ena gauna oqo. Veisau ka mai yavalati kina na noda matanitu, na noda itikotiko, na matavuvale, na lotu, vaka kina na vanua. Ia ni mai yaco tiko na veisau, keitou sa tuvaka tale tiko ga na wekamudou mai na tolo ni veinuku ena tauwele loma. Oya na neitou veisautaka tiko neitou yaca ni tabana ni veiqaravi, ka sa mai yacana tiko na gauna vinaka oqo me sa domo ni kai yanuyanu ena Tokalau e Loma. Ni sa bula sia. Na noda bulago lekaleka ena gauna vinaka oqo, da na rogoca tiko e dua na vakamacala lekaleka mai vei dua na luve i Viti, ka sa mai vakacagau sara tiko na nona sasaga ena vuku ni cakacaka oqo na dau ni vola ivola se book author, ka sa mai tavo tiko na nona ivola ena vica na siga sa oti, ka vakatokai tiko ena vosa vavalagi na River se Uciwai. Ia, de daumaka meda sa vakarorogo sara mada yani kei vei Paulini Turagabeci. Ni bula vinaka na marama kei na turaga, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli o ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Meu vakamacalataki au ga vakalekaleka, na yacaqu o Paulini Saurogo Turagabeci, yalewa ni Tavutotoa i Lau, vasu ga ina Sigatoka, Nadroga. Au a qarava na noqu vuli ena Suva Grammar School. Au rawa nanuma na noqu qase meu muria na nona sala ni cakacaka o marama tinaqu ena cakacaka vakavuniwai. Au mani tara sara tu yani na science. Oti au a curu sara ena vuli torocake ena University of the South Pacific. Ia au a sega ni vakaotia vinaka na noqu vuli niu kila ni sega ni veiraurau dina kei lomaqu. Rau rarawataki ni au vakalevu na noqu tubutubu, ia au vakavinavinakataki rau ni rau mai vosoti au ka ciqomi au ena noqu vakatulewa. Au lai taura sara tu na course ni IT me yacova sara niu taura ivola ni desktop networking specialist. Gauna oqo se tomani vakamalo tiko tale ga na noqu vuli ni early childhood education. Na volavola vei au, au rawa ni kaya ni solisoli ga ni Kalou vei au. Niu sa yabaki 7, au sa kila, au sa vakatulewataka tu niu na dau ni vola ivola. Na ka au mateca duadua na dau vola italanoa. Na veivanua kece keitou dau gade kina vakamatavuvale, au dau kauta tu na noqu ivola kei na noqu peni. Na karua ni ka au dau taleitaka vakalevu na wilivola. Mai na gauna au se ka lailai kina, ke soli vei au na ilavo, ke sega niu maroroya, au na voli ivola kina. Au vakabauta ni na Kalou sa solia oti tu vei keda na noda dui solisoli mai na gauna eda kunekunetaki kina. E dau kaya tu ga na noqu tukai, eda yaga kece, e sega ni dua ena sega ni yaga. Me baleta ga na noqu ivola The River, au vakabauta ni rawa ni wiliki raraba baleta ni a volai baleti keda na iTaukei kei ira kece na tabatamata era wiliki Viti me nodra vanua. Levu na gauna eda sega ni wilika vakawasoma na keda italanoa, baleta beka ni na keda italanoa se na noda itukuni e dau pasi sobutaki ga mai ena sere, na serekali, na meke se na sala e vakatokai vakaperitania as having an oral tradition. Ia, au vakabauta ke me maroroi na noda itovo kei na noda vakarau vakaviti, ena ganita vakalevu meda sa tekivu vola na ka baleti keda. E ya na vuna ke dua na noqu vosa ni vakadre vei kemuni na wekaqu, cauravou kei na goneyalewa. Veitalia na vanua tani se na vanua cecere e kauti kemuni kina na Kalou, mo ni dau sakitaka tiko na nomuni tutu vakaitaukei, ka mo ni kua ni guilecava na vanua ni taka mai kina. Au vakabauta tale ga ni o keda kece e tu e so na talanoa se so na ka e lomada eda na via sereka. Ia na gaunisala vinaka au nanuma ena yaga kina na noda dui rai kei na noda dui talanoa, ia meda vola ka meda wasea. Au sa tu vakarau meu veivuke se soli vakasama vei kemuni kece na wekaqu ni via taura cake na dau vola italanoa. Na ivola oqo The River ena kunei na Amazon ni Merika, Peritania kei veiyasai Europe kei Australia. Se vanua cava ga o ni tiko kina, ni rawa ni otataka ga ena tabana ni Amazon e voleka duadua vei kemuni. Au via taura ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka vakalevu na tabacakacaka ni PMN Fiji i Okeladi, vakabibi vei Miss Nemaivu Cagu, vaka tale ga kina o Mr Malcolm Andrews, ena nodrau solia tu na nodrau gauna kei na nodrau vinaka me wasei ka vakaraitaki raraba na noqu ivola oqo The River. Sega ni guilecavi Mr Gabby Abariga mai Dubai, kei noqu nei mai Merika o Roko Pauline Turagabeci tiko i Suva, kei Nakara Qauqau Turagabeci, ena nodratou dodoliga ni veivuke mai vei au. Au sega ni tadra me vaqo na totoka ni veinanumi kei na veikauwaitaki. E tarai au vakalevu ni dina era levu era sa biuti Viti, ia eratou vakarau mera semati ira tiko ga mai ka veivuke tiko ga vei ira na lewe ni vanua. Na noqu masu vei kemuni kece o ni sema tiko mai, mo ni kalougata tiko, me virabiti kemuni tiko o Jiova ena gauna dredre e lako curuma tiko o vuravura. Sa kena levu, vinaka sara vakalevu. Totoka vakaoti na ivakamacala nei Tovata Pauline Turagabeci. Ia mai na bati ni uciwai, da vakanananu mada yani ena veika eda dau nakinaki kina na tamata, tabusuka yani ni dau dre ko Malolo. Na domo ni sere mai vei Big Wheels, Waqa ni Baravi. Sa au diva mo kila mada. Sa Albiva, mo kila mada dia na lomaqu. Ena noqu dau mate voli e matamu. Loloma e loma, tu mai dela ni veivatu. Maumau wale na iloloma e vavatu. Loloma e loma, tu mai dela ni veivatu. Maumau wale na iloloma e vavatu. Veibogi kece mai vei Big Wheels o Waqa ni Baravi. Na coronavirus se COVID-19, kilai levu tu na siga nikua ni dua na mate ka sa totolo sara ka rerevaki taudua na kena dewa ena dela ni vuravura oqo. Ia ni da vakasarava tiko na kena sa tara tale tu ga i na noda vanua, de daumaka mera se bulagoci keda tale mada ga e vica na luve i Viti era tiko mai noda kei na veiyasai vuravura ena vuku ni draki ni bula ra lako curuma tiko ena vuku ni mate oqo na coronavirus. Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na dau ni vakarorogo na noda station vinaka oqo. Oqo ga o Seru Serevi, vosa kina oqo i Viti, ni bula vinaka. Au vakabauta na ulutaga levu taudua ga veitalanoataki tiko i Viti ena gauna oqo, oya na kena sa kama vagasau, a tete tiko mai oqo na mate rerevaki oqo na COVID-19. Me yacova mai oqo, e levu vei kemuni sa na kila tiko, sa toso cake sara kina lima. Ia toso tiko na bula i Viti, marautaki ni vaka sa tamata sa vakila mai na kena bibi kei na kena rerevaki na mate oqo. I Suva ga na kena ni siga edaidai au driva cake mai Victoria Parade, rauta toka na 6 na kaloko na yakavi. Da kila vinaka yakavi na Lotulevu, oqo na vanua e dau oso na kena sa lutu mai na bogi. Io, 6 na kaloko ya au pasi mai kina, vei draki ucauca toka vakalailai. Lala sara tu ga na gaunisala oqo na Victoria Parade. Oqo na vanua era tiko kina, vanua levu taudua tiko kina vale ni marau e Suva se o Viti taucoko beka. Caba cake mai ya Flagstaff, tawa vakalailai na supermarket, mai na Extra supermarket mai Flagstaff, siro sobu mai USP, a tekivu lala tale mai. Io, sa lako tiko na veivakasalataki mai na tabacakacaka ni bula ena kena kerei tiko lewe ni vanua mera taura vakabibi na mate oqo. Io, dua na ka leqataki tiko ga ni da raica tiko na bula ena veiyasai Viti, vakabibi vei keda na iTaukei. Ia na kena vaka e so se taura tiko ga vakamama na bibi kei na rerevaki ni mate oqo. Na vei supermarket au tiko na sori na yakavi oqo, au raica na kena sa lala so na kakana nuitaki eso na basic food items me vaka na raisi, na falawa, na suka. Totolo sara tiko na kena gole, nuitaki ni na vinaka tiko na iqaqi ni suka levu mai Lautoka, dina ga ni mai tarovi tale tiko ga, sogo tiko na veigaunisala wavoki mai Lautoka. Ia au vakabauta gauna oqo na vanua ga e laurai tiko kina ni babasika tiko mai kina na mate oqo na yasayasa Lautoka. Dina ga ni dua e tiko oqo i Nadi, na valenibula mai Nadi, ka dua sa tiko oqo e Navua, ka koi ni Suva. Ia o yakavi ni siga edaidai sa mai vakaraitaka kina na matanitu na nona budget, ka yacana tiko na COVID-19 budget. Kacivaka na matanitu ni sa vakarautaka tiko e 1 na bilioni me na tu vakarau me na tataqomaki vakabibi na kena tovolei me ra vukei na sa vakasukai mai na cakacaka kei ira veibisinisi lalai eso tale, Na tovolei me ra vukei na veisiga, na veimacawa, veivula, tawa macala tiko qo i liu vei keda. Na budget vakaraitaki na yakavi ni siga edaidai, e kaciva kina na Minister ni Economy o Khaiyum ni ratou sa na musuka tiko na kedratou isau na ministers vata kei ratou na assistant ministers. 20 na pasede na kedra isau sa na musu, me vagolei na kena vukei na kena biu vata gona na dua na bilioni na budget ko sa vakarautaki tiko qo. Io. Na kena vidavidai lalai na qai matata sara tiko ni mataka. FNPF tale beka ga sa tu vakarau na kacivaka dua na itukutuku ni mataka na kena rawa ni ra access taka na lewe ni FNPF na nodra sede sa tu tiko mai na matanitu me na rawa ni tara me yacova 1000 na dola. Koya na veika qai mai kacivaka tiko na matanitu na yakavi ni siga edaidai, mataka ra na qai caka kina na kena veitalanoataki se na debate, caka tiko ni mataka. Io, vaka au sa vakaraitaka tiko na gauna oqo vaka e lala sara na veigaunisala, na veitauni i Viti, ena vuku ga ni nodra sa vakavakarau na lewe ni vanua ena veigauna tawa macala tu i matada. Au vakabauta vei keda na iTaukei, e dua na gauna vinaka vei ira na veikorokoro voleka me sa da tosoi na koro, na vanua e rawa kina ni laurai kina na ka e rawa ni veivuke vei keda, vakabibi na kakana ena bula ni veisiga. Qo, e a beka ga na itukutuku lekaleka sara mai Viti, marautaki vei au ni rawa ni da mai veirogoci domo tiko, oqo ga o Seru Serevi, ni sa moce na. Ni sa bula vinaka tale, na yacaqu o Tugalo Tagivakatini, qo Igiladi e Bolatagane. Au cavutu mai na yanuyanu o Bau, tikina o Bau ena yasana o Tailevu. Igiladi na gauna oqo sa mai lockdown kece na veivanua ni soqo kei na vanua ni vakasoqoni vata, nona sa mai kacivaka na turaga na Prime Minister Boris Johnson. Vakatalega kina nona sogo toka o koya na nona icurucuru ni vakalele se na port of entries. Kece i ke na kena mai caka dua na lockdown ena vuku ni pandemic ni coronavirus sa tara tu na vuravura oqo. Sa ra kacivi talega kina na mataivalu ena nodra voleni na kena lako na bula ni veivukei kei na veivueti. Ka vaka talega kina na kena qai lako tale na nodra veiqaravi na kena saga me vakalailai se tarovi na mate oqo na coronavirus. Na gauna oqo na kisi ke sa dua na drau vakacaca sara tiko na au sara mai tarai ira, vica sa mai leqa, vakabauta ni na toso sara tu vakamalua qai me mataka sa na via tara tu kina na 200 vakacaca. Qo ga na qo Igiladi, Bolatagane, keimami veitaratara tiko na kai Viti, na veivakayaloqaqataki, veivakasalataki, kei na veivukei. Keimami sa vakanuinui tiko ni na dei tiko, na veinanumi tiko na veimasulaki. Sa loloma tiko yani ka vakavinavinaka vakalevu vei iratou na Fiji PMN Radio mai Okaladi, na kena rawa ni rogo tiko na domoda mai na veiyasai vuravura. Ni tei moce toka mada. Vinaka. Ni bula vinaka na dauvakarogo walesi, ni ciqoma rawa tiko na biau livaliva ni Pacific Media Network se na PMN ena bogi ni Vakaraubuka edaidai. Na vanua cava ni ciqoma rawa tiko kina na biau livaliva oqo, ni bula vinaka. Oqo dua na nomuni dau ni veiqaravi mai na vualiku kei California, Sarah Marie. O yau mai Kocoma, Qamea, ena yasana o Cakaudrove. Kau dua tiko ena noqu cau me baleta na coronavirus. Koya eda lako curuma tiko oqo na COVID-19. Na macawa sa oti, na ika19 ni siga ni vula o Maji, vula oqo, ko na neitou kovana, neimami kovana e California, Gavin Newsom, sa tauca mai dua na nona lewa, ni sa na sega ni rawa na kila na lako i tuba, ra sogo na koronivuli, ka ra vaka kina na veivalenikana, na valenigunu ni yaqona vavalagi kei na veivanua tale eso era sogo. Ia, era dola ga na baqe, na pharmacies, na vale ni vakatawa benisini, kei na veivanua tale eso, na valenibula era dola, vakabibitaka tiko na kovana i California na bibi ni noda tiko ga i vale na lewe ni vanua. Meda taqomaki keda tiko ga i vale, maroroi keda tiko i vale, me yacova ni sa talavi kina na coronavirus COVID-19. Ka bibi tale ga kevaka sa da tiko vakalevulevu, ke o lai volivoli mada ga mo tiko ena 1 na mita se 3 na fiti mai vei ira na wekamu era tiko e yasamu. Qo na kena rerevaki na mate oqo. Ia sa koto na vakanuinui vei keda na turaga na marama eda vakarorogo tiko mai na bogi daidai, ni da na qaqarauni vakavinaka ena veisala eso sa tukuni tiko mai na retio se na na pepa eda wilika tiko me baleta na noda taqomaki keda mai vei na coronavirus COVID-19. Au vakasamataka sara na gauna se dau kacikaciva ka kaburaki kina mai Viti. So na gauna ni da dau kacivaka yani vei ira na dauqoli ni dua na draki ca e lako tiko mai na mataka se na siga tarava. Ia, so na gauna era dau vakilakila tu beka na kaiwai. Era dau vorata na ivakasala oya ka ra lako ga i waitui. E muri e yaco na leqa. Sa qai dau mai da kakaburaki tale tiko meda vakadreta tiko vei ira na lewe ni vanua na bibi meda dau rogoca na veivakasala eso. Au gadreva meu na taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka tale na Pacific Media Network, PMN, na gauna vinaka oqo. Ena kena soli tiko na gauna meu dua tiko yani kina na noqu cau lekaleka sara vata kei na noqu itokani vakacakacaka, o Mr Abariga. Me yacova na gauna tarava, ni moce mada. Ni bula vinaka mai na noda da sema tiko mai na yakavi ni siga vinaka edai. Qo ga na nomuni italai o Erami Dobui ena koro ni cakacaka o Thousand Oaks, ena tikina ko Ventura i Merika. Taumada au vakavinavinaka tiko ki vei Radio PMN Viti ena kena soli tiko e dua na gauna me bau dua na itakitaki ki vei keda na noda me baleta na ituvaki ni bula i Merika ni da sa lako curuma tiko na ravuravu ni mate oqo na coronavirus. Ena kena gauna ni kabakaburaki oqo, ena Radio Yaloyalo sa sivi tiko na 6 ena yakavi ni siga Vakaraubuka, na ika20 ni siga o Maji. E sa 19,563 na kisi ni coronavirus e sa volai tiko i Merika, ka 262 era sa mai leqa kina. E sa keimami vakarorogo tiko ga ena nodra vakatulewa vata kei na nodra vakasala o ira na kenadau me baleta na takotaqomaki, ni da sa lako curuma tiko na mate oqo, na veika era sa tukuna tiko mai me sa kua so na veiyaliaki vakawasoma, me kua na veitaratara ni da tiko vaqo i tuba, kua tale ga ni da sosoqoni vakalewe levu. Keimami sa taqotaqomaki tiko ga oqo, ka sega tiko ni se bau dua na noda e rogo mai ni sa tauvimate tiko. Vinaka vakalevu Radio PMN Viti ena kena soli tiko e dua na gauna oqo. Qo ga nomuni itokani o Erami, me yacova na gauna tarava, ni tei moce mada. Io, na ni sa bula tale mai, o yau o Paula Silivale, au gone ni Orevonu, Tunuloa, Ca'audrove, e tou dina mai Natewa, Ca'audrove, mai Vanua Levu. Au sa vakaitikotiko oqo i Vallejo, California, e 24 maile mai San Francisco. E dua ga tutu lele me baleta na mate dewa lawa tiko oqo, e tu sara oqo i Amerika, na gauna sara ga oqo, sa 66,814 era sa laurai, era sa tauvi ira na mate oqo. Sa 1,037 era sa mate, 428 era sa vakabulai ni ra sa oti na nodra check-tai, 14 siga nodra quarantine-tai. Oya, 66,814, 1,037 era sa mate, 428 era sa bula, era sa gole tale i vale. Gauna sara ga oqo, se soli tiko na gauna ni soqobutu oqo e Amerika, me vaka sa vakalawataki vakamatanitu, me tolu a macawa, me yacova sara na 7 ni Epereli, e sa vinaka sa galala, sa na vakarubeni na kisi oqo, e sega, sa na toso tale. Sega ni dua ga na tauei vei keimami e tu e Amerika oqo me se tauvi e na mate dewa oqo. So sa vakanuinui tu vei keda kece sara na lewe i Viti raraba, noda dui vuvale, vanua eda tu kina, veioro, na veitauni, na veisiti ina, ni da na qaqarauni me kua ni tauvi keda mate oqo, da tu voli ga i vale, e sa tauvimate tu ga i vale cegu. Unu vale vakawai, moli, ana vavinaka qai soqobutu tu i vale. Dua ga tutu lelea e vakadewataki tiko yani na e yacovi tu tiko ga i Amerika. Ni ua, sa vakanuinui vinaka tu ni keimami e Amerika oqo vei keda gone kece sara i Viti, veiyasai vuravura, ni da na qaqarauni me rawa ni kua ni tauvi keda mate dewa oqo. Sa vakamoce tu yani, vinaka vakalevu sara, vakarorogo tu mai, ni moce toka mada, vinaka. Ia sa i koya toka ya na bula golekaleka ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, ena ika27 ni siga ni vula o Maji, 2020. Vagalai tale tu ga na vakanuinui vinaka kei na vakavinavinaka vei kemudou na veiwekani dou sema tiko mai ena vuku ni dou bulagoci keda tiko ena vuku ni draki ni bula ni lako curuma tiko ena vuku ni mate qo na COVID-19. Bibi vei Tukana Seruserevi, vinaka vakalevu na talanoa tiko mai noda. Vei Sir Murray, Erami Dobui kei Paul Silivale mai na matanitu levu Amerika. Vei Tuqalo Phil Tagivakatini mai na UK. Sa vagolei tale tu ga na vakavinavinaka vei Tovata Polini Turagabeci ena nomuni sasaga yaga kei na isausau vinaka ni sa mai laveta tiko kina na yaca i Viti kei na Pasifika ena vuku ni kena tavo tiko na ivola na Uciwai se Rivers. Me keimami vakawilika na luvei Viti, na vakavuqa vakasama tale ga vei ira na noda, vakabibi vei ira na tabagone era bula tu ena siga nikua kei ira era dau sema tiko mai ena gauna vinaka oqo na Pama na Viti ena veisiga Vakaraubuka. Dua tu ga na neitou vakasala, ia sa kerei tu meda vakamuria tu ga na veitukutuku eso se na veivakasala eso ni tataqomaki mai na mate oqo na COVID-19. Sa dau vakarota tiko yani na noda tabana ni bula. Ia, me vaka ga e vakananumi keda tale tiko kina na wekada mai na koro, na Korovou, Dreketi, Rewa, o Sere Serevi, oya me kua ni levu mada na vosa mai tuba. Domo ni kai yanuyanu mai na Tokalau e Loma, ni sa tei moce toka mada. Cava na dede niu waraka tu? Noqu tadra ko kila, noqu bula mo lewa. Ko vu ni marau, e veigauna vei au.